Malawi Today. Yankhani zathu mjijeva. Ndipo ndineleya malikano ndi nthawi yankhani poyamba mitu yake. President Chakwera lero kusalima watsindika zakufunika kukhalirana mwamtendere wanena izi kumapemphero okondwerera Eid al-Fitr kutha kwa mwezi osala Silamu. University of Malawi yati chipembedzo chili ndi chikoka kwambiri mdziko la Malawi mwakuti ndi chida champhamvu pa nkhani ya chitukuko chokhazikika. Chipani cha DPP chati chikudabwa kuti phungu wake wakumpoto kwa Chikwawa walengeza kuti walowa MCP chifukwa mu 2023 adavomera kusankhidwa nduna ya bomali. Muzamasewero othandiza ligi ya mpira ya mchigawo chakumpoto ali chete pa nkhani yokhudza thandizo la panopa. Tsopano mverani nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsindika zakufunika kuti nzika za dziko lino zizikhalirana mwamtendere ndi cholinga chakuti chitukuko cha dziko chizipita patsogolo. Achakwera anena izi kum'mawako kusalima pomwe lero Asilamu pa dziko lonse lapansi akuchita mapemphero a Eid al-Fitr kutseka nyengo yosala ya Ramadan. Achakwera adzudzula mchitidwe oloza nazala pakati pa Amalawi makamaka pomwe dziko likudutsa mu nyengo zoyipa monga ngozi, njala, kusintha kwa nyengo komanso matenda. Tiyende ripoti pa nkhani. Lero Asilamu mdziko lino akuchita mapemphero a Eid omwe amachitika pakutha pakusala mwezi wa Ramadani. Polankhula pa mapempherowa omwe amachitika kum'mawako m'boma la Salima, President Lazarus Chakwera walimbikitsa umodzi. Achakwera ati dziko limene anthu sakhala limodzi mwamtendere ndi umodzi silimatukuka chifukwa anthu amalephera kugwirizana zochita. Iwo ati nzomvetsa chisoni kuti anthu ena akulimbikitsa kugawikana mdziko lino pogwiritsa ntchito zachipembedzo, ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi imfa. Enanso ndi aja omwe dera lawo likumabwerapo makweza mitengo ya katundu omwe amagulitsa mosamveka bwino mcholinga choti anthu akwiye, ndi akakwiya azipanga zionetsero kukhale chisokonezo zina zochita mwadaladala. Koma ifeyo amene timakonda mtendere tikamalimbikitsanabe kukhala limodzi mwa mtendere ndi umodzi, tikamalimbikitsa kukhala limodzi mokondana ni mothandizana kupititsa chitukuko patsogolo, titeteza chitukuko cha dziko lathu kuti chisaonongeke. Kumbali yake wapampando wa bungwe la Suni Ami Patel wapempha Asilamu onse mdziko lino kuti alimbikitse mtendere. Iwo apemphanso President Chakwera kuti adzika Asilamu ambiri m'maudindo akuluakulu kuphatikizapo kukhala nduna za boma. Komiti yoona za mwezi mchipembedzo cha Chisilamu mdziko lino inalengeza zakuoneka kwa mwezi usiku wapitawo ndipo inamema Asilamu onse mdziko lino kuti lero achite mapemphero a Eid. Christina Jota kuwerenga ripoti limenelo. University ya Malawi UNIMA yati mphamvu ya chipembedzo pa miyoyo ya anthu ili ndi kuthekera kuthandizira kulimbikitsa kukwaniritsa mfundo za chitukuko za SDG maka zokhuza zachilengedwe ndi ntchito zamakono. Mmodzi wa akuluakulu ku UNIMA Professor Cosmo Ngongondo ndiye wanena izi pa maphunziro a ophunzitsa akatswiri akafukufuku ongoyamba kumene. Professor Ngongondo wati nkoyenera kuti akatswiri akhale ndi kuthekera kolemba bwino zotsatira zakafukufuku wawo ndi kupeza mwayi okazitsindikiza m'mayiko akunja. Christopher Sande ali ndi ripoti ili kuchokera Blantyre. Akadaulo akafukufuku ochokera ku University ya Malawi UNIMA ndi University ya Edinburgh akukumana mu mzinda wa Blantyre komwe akukambirana maka zokhudzana ndi chipembedzo komanso miyoyo ya anthu. Mmodzi wa akuluakulu ku UNIMA Professor Cosmo Ngongondo wati mphamvu ya chipembedzo pa miyoyo ya anthu ikhoza kuthandiza kwambiri mayiko kukwaniritsa mfundo za chitukuko SDG maka ku nkhani yokhudzana ndi zachilengedwe komanso nkhani za makono. Mumaziwa ku Africa kuno chipembedzo
ndi mbali yayikulu imene timakhalira pachikhalidwe. Anthu timakhulupirira kwambiri pachimene wanena m'busa anthu amachikhulupirira, right? Komanso pali zinthu zina zomwe zikuchitika monga matekinoloji mene tikamatukuka and so on. So cholinga cha zinthu zimene zinoona kuti kodi tingatengere bwanji una kuti anthu aku Africa kuno amakhulupirira chipembedzo, komanso tingatengere bwanji una kuti tigwiritse ntchito chipembedzo chingati chinthu choti tikhoza kutukula moyo wathu umene timakhalira tsiku ndi tsiku. Profesa Emma Weuduwudu aku University ya Edinburgh ati anthu omwe akuphunzira za kafukufuku ochokera ku chigawo cha SADC akuyenera kukhala ndi luso komanso odalirika kuti maiko osiyanasiyana akwaniritse mfundo zachitukuko. Maphunziro okhudza kafukufukuwa akuchitika ndi thandizo lochokera ku British Academy. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Chifukwa cha mavuto azachuma, bungwe la anthu akhungu la Chialbino Association of Persons with Albinism in Malawi APAM layimitsanso masankho a komiti ake am'maboma. Mtsogoleri wa APAM Young Muhamba watiuza kuti bungweli m'malo mwake laganiza zoyamba kufunafuna ndalama kuti masankho ake a dziko lonse adzachitike chaka chammawa. Mphamvu za makomiti a APAM am'maboma zinatha mchaka cha 2017. Tindi zambiri mulipoti ili la Elijah Pompo kuchokera ku Chiradzulo. Mtsogoleri wa bungweli Young Muhamba wati pakanali pano bungweli silingathe kuchititsa chisankho cha komiti yake yayikulu pamodzi ndi zisankho za makomiti ake am'maboma kamba kavuto la zachuma. Iwo ati pakanali pano malamulo a bungweli amalola kuchititsa zisankho zake za komiti yayikulu ngakhale lisanachititse zisankho makomiti am'maboma. Chisankho chimenechi tinene kunena kuti chichitika mu mwezi wa November chaka chammawa, ndiye timakhala ndi atsogoleri kuchokera mu district onse kuti akhale basi asankhe atsogoleri. Pompano tiyamba kupanga mobilize ma resources. Mmodzi mwa anthu oyankhula pa zochitika zosiyanasiyana m'dziko lino Victor Chiposha wati izi zosavomerezeka kamba kakuti anthu omwe akuyenera kupikisana nawo pa chisankhochi ndi kuphatikizapo am'maboma omwe nthawi yawo yokhalira pa mpando inatha. Bungwe la APAM limayenera kuchititsa chisankho chake pakatha zaka zisanu ndipo poyamba limachititsa chisankho cha komiti yayikulu lisanachititse m'maboma. Winston Kaimira akuwerenga ripoti limenelo lomwe alemba Elijah Pompo. Zodiac yapeza kuti anthu omwe amadalira ulendo wapamadzi ku Rumpi savala zovala zodzitetezera ku ngozi zomwe zikuyika chiopsezo miyoyo yawo maka mu nthawi ya ngozi. Poyankhula ndi Zodiac athokoka ngoti ati izi zili chonchi kamba kuti eni maboti omwe amakwera samawapatsa zovalazi ndipo amachita izi mokakamizika. Mmodzi mwa eni mabotiwa a Berie Nyasulu avomereza zavutoli koma iwo ati izi zili chonchi kamba kuti zovalazi ndi zosowa komanso ndi zodula mderali. Brian Machere walemba ripoti ili kuchokera ku Rumpi. Mboma la Rumpi anthu kuti ayenda akafike m'madera monga Zunga, Odisalawi ndi Kutchalo amayenera kuyenda pamadzi kamba kuti kulibe msewu. Athokoka ngoti omwe amachokera mdera la mfumu yaikulu Mwamulowe ati anthu amene amayenda pa nyanja ya Malawi kufika kumaderawa savala zovala zozitetezera ku ngozi. Iwo ati izi zili chonchi kamba kuti eni maboti sapereka zovalazi ndipo m'malo mwake amawapasa zigubu zopanda kanthu kuti kukachitika ngozi aziteteze. Amayenda pamazi kukangama na chijaketi kuka amakaukuti alibe neyangotenga kudzikiti mponya winaliyense kazikali kudzikiti. Mmodzi mwa eni maboti a Berie Nyasulu wavomereza zavutoli ndipo ati izi zili chonchi kamba kuti zovalazi zimasowa komanso ndi zamtengo wapamwamba. Mneneri mu unduna wa zamtengatenga ndi ntchito a Watson Maingo ati undunawu ukudziwa kuti pali anthu ena omwe akuyendesa maboti m'dziko muno popanda chilolezo. Iwo ati boti lililonse lomwe limayenera kunyamula anthu ndi katundu limayenera kutsatira ndondomeko zonse kuphatikiza ndondomeko za chitetezo zomwe ndi kukhala ndi zovala zozitetezera. Komabe anthu ena amapezeka kuti akupanga izi tinganene kuti amapanga izi mopanda chilolezo ndipo ndi osalolesedwa kutero. Kamba kamapiri msewu opita Kutchalo kumathera pa Mulowe ndipo kuti munthu ukafika maderawa uyenera kuyenda pamadzi. Malo mwa Zodiac ku Rumpi ndine Brian Machere. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo ndine Leya Malikano. Tisanapitirire tiyeni tionenso mitu ya nkhanizi.
chipani cha DPP chati sichikudabwa kuti phungu wake wakumpoto kwa Chikwawa walengeza kuti walowa MCP chifukwa mu 2023 adavomera kusankhidwa nduna ya bomali. University of Malawi yati chipembedzo chili ndi chikoka kwambiri mu dziko la Malawi mwakuti ndi chida cha mphamvu pa nkhani ya chitukuko chokhazikika. President Chakwera lero kusalima watsindika zakufunika kukhalirana mwamtendere. Wanena izi kumapemphero okondwerera Eid ul-Fitr kutha kwa mwezi osala asilamu. Muzamasewero othandiza ligi ya mpira ya mchigawo chakumpoto ali chete pa nkhani yokhudza thandizo la panopa. Tikupitirira ndi nkhanizi, chipani chotsutsa cha DPP chati chikudabwa kuti phungu wake wa dera la kumadzulo ku Chikwawa Owen Jomanika walengeza kuti tsopano ndi membala wa chipani cholamula cha MCP. Mneneri wa DPP Shadrack Namalomba wati DPP inadziwa kale kuti phunguyi analowa MCP kuchokera pomwe adavomera kusankhidwa ngati nduna ya boma mu 2023. Ajomanika alengeza izi dzulo ku Chikwawa pa msonkhano wa ndale wa chipani cha MCP omwe anakonza ndi mlembi wamkulu wa chipanichi a Richard Chimwendo Banda. Tindi zambiri mulipotili lomwe alemba Elijah Pompo. Mneneri wa chipani chotsutsa cha DPP Shadrack Namalomba wati Owen Jomanika apanga zosiyana ndi zomwe anthu akudera lawo anawatuma. Iwati chipani ichi chikulingalira zokafunsa spika wa nyumba ya malamulo kuti alengeze kuti phunguyu wachoka pa udindo wake kamba kuphwanya lamulo loletsa aphungu a nyumba ya malamulo kusintha chipani. Ameneyo sanali wati vuto limene limachitira mayi kuma anthu andale ambiri amakhalajira osankha paja amasankha kuti ndiye munthu achipatika akafika kumeneko amakumana ndi lojaija lomwayimwa pamene nawo amathamangira kupoma kumakazi pamene tuli nazo zomwayimwa. Ajomanika manauza atu ankhani utatha mwambo wowalandira mu chipani cha MCP pabwalo la masewera la sukulu ya sekondari ya Chikwawa dzulo kuti apanga chiganizochi mogwirizana ndi anthu a mdera lawo. Ndi decision imene idapanga ndi general ngati idayipanga ndi nayo decision yende kuti ndi yoti ndakondwa nayo. No, ndimaona kuti kuima pandekha zinalibe zabwino koma ndimazaona kuti pena ndi kuti amene ndikuyenda naye ngati president yoti sindikuchita bwino. Mafumu nafusa anthu akumudzi kwathu ndinafusa onse kuyamba nawo. Chiwasankhireni ngati wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono ndi umodzi mchaka cha 2023 Ajomanika akhalasa kufotokoza za mbali yawo pandale ndipo zimamveka kuti iwo amalingalira zodzapikisana nawo pa mpando wa phungu wa derali pa chisankho cha Septemba chaka chino ngati oyima paokha. Chipani cha UTM chati ndichokonzeka kupanga mgwirizano ndi chipani china chilichonse malinga ngati chipanicho chili ndi nsanamira zogwirizana ndi nsanamira za UTM. Mneneri wa UTM Felix Njawala wanena izi pokambapo pa zomwe ananena mlembi wamkulu wa DPP Peter Mkito dzulo kuti DPP ikukambirana ndi zipani zina za nkhani kuphatikizapo chipani cha UTM. Akatswiri pandale adaloserapo mbuyomu kuti palibe chipani mdziko muno chomwe pachokha chingapeze mavoti okwanira kuti ochiyimirira apambane mpando wa president monga momwe malamulo a dziko lino amanenera za chisankho. Sibongere Ziyambo ali ndi nkhani yonse. La Mulungu pa 30 March 2025 mlembi wa chipani cha DPP Peter Mkito anati iwo akuchita zokambirana ndi zipani zina za ndale monga PP, UDF, UTM kuti akhale pa mgwirizano pokonzekera chisankho cha Septemba 2025. Izi zikudza pomwe akuluakulu zipani ena komanso okhudzidwa pa nkhani za ndale mdziko muno ambiri akhala akuyembekezera kuti zipani zichita migwirizano pokonzekera chisankho mwezi wa Septemba. Komabe migwirizano iyi yaonetsa kuti mdziko muno simayenda bwino chifukwa ambiri sapindula nayo migwirizano yotereyi zikayenda pambuyo pa zonse. Katswiri wa nkhani za ndale Peter Jegwa wati zipani izi zilowadi migwirizanoyi koma vuto ndiloti kugwira ntchito limodzi kumakhala kovuta pakati pa zipani zambiri zikayenda pa zonse. Tiyambira timvese bwinobwino kuti mgwirizano wako kuzokhala otani. Pali mgwirizano wonena kuti nonse mukuthetsa zipani zanu mukuyambisa chipani chimodzi sindikuganiza kuti mgwirizano wako ukakhale umenewo. Koma mlembi wa chipani cha UTM Felix Njawala wati iwo ndokonzeka kuchita mgwirizano ndi chipani chomwe chini mfundo zolingana ndi iwo kuti Amalawi apindule ndi mgwirizanowu. Sitingangopita mu ubale chifukwa chokuti tikufuna kupambana chisankho koma tipite mu ubale umene choyambirira
kuti alemekeze zipani zonse za mu ubale umenewo. Mchaka cha 2020 zipani zisanu zinayi zidachita mgwirizano omwe adawutcha kuti Tonse Alliance pa chisankho cha president, koma mathero ake sadali abwino kamba kuti panali kugawikana pakati pa atsogoleri a zipani zandale zambiri. Malo mwa Zodiac ndine Sibongile Yambo. Ndipo pakadali pano chipani cha National Development chati chilibe maganizo olowa mu mgwirizano ndi zipani zina zikuluzikulu zandale pa chisankho chomwe chichitike mwezi wa Septemba chaka chino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa NDP Dr. Chikondi Lisimba Mpokosa ndiye wanena izi pa msonkhano omwe anachititsa dzulo mboma la Karonga. Iye wati kuima pawokha kupereka mwayi kuti anthu avotere NDP ndi kukhala ndi mphamvu yochita zokambirana ngati chipani chomwe chidza pambane chidzalephere kupeza theka la mavoti. Iwo akufotokoza. NDP inapanga chisankho itakumana ndi NEC kunena kuti tikayenda tokha pa chisankho cha 2016. Ife tikakhala pa ballot paper up front pale mwene fumbo monga president ine monga running mate. Ndipo tikakhala tikupanga zimenezi kuti tikathandize amalawi akatuluke m'mavuto amene akuwaona. Ife chimene tufuna ngati NDP tufuna kuti amalawi akhale nacho chisankho. Chisankho ndi chisankho. Ndiye ife sitingapangiranetu monga zipani kugwirizana nacho kuti tonse tingokhala pambuyo pa chinthu chimodzi ndiye tasankhiratu anthu. Ifeyo tinakakati timafuna zimenezo ndiye chipani sitinakachizira establish. Chipani tinachikhazikisa kuti anthu akhale nacho kusankha kuti asankhe icho. Ndiye tifuna kuti tikaone kusankha kwawo tikuapa samphamvu zimene. Number 2 tikunena kuti ifeyo tikafika pa 50+1 kupeza kuti sitinakwanise 50+1 ndiye kuti tizikakhala ndi kukambirana ndi zipani zinazono. Ndiye tizikakambirana pamenepo koma tizikakambirana nawo ndi mphamvu yoziwa kuti anthu ena akanativotera. Mawu a Dr. Chikondi Mpokosa wachiwiri kwa mtsogoleri wa NDP. Muzamasewero kampani zimene zikuthandiza ligi ya mchigawo chakumpoto sizinatsimikize ngati ziwonjezere ndalama za ligi ya Premier Division chaka chino ikamayamba mwezi wa Mei. Pamwambo opereka mphoto za ligi ya chaka chatha umene wachitika dzulo ku Rumpi, akuluakulu a Northern Region Football Association anapempha kampanizi kuti ziwonjezere ndalama za ligi imene pakadali pano zili pa 25 million kwacha, koma kampanizi Nzuzu 12 ndi Simama and Sons Simso zati ziuza ligi za zofunikazi makamaka kumayambiriro makamaka kuunikira ngati nkoyenera kukweza ndalamazi. Sampanda akutiuza nkhani yonse mulipotiri. Wapa mpando wa nthambi yoyendetsa mpira wa miyendo mchigawo chakumpoto Northern Region Football Association Masiya Nyasulu wati ligi ya chaka chatha inali ya mpikisano waukulu pakati pa matimu onse kamba kuti timu yomwe inakhala katswiri wa ligi Songwe Border United inadziwika pa tsiku lotsiriza, koma Nyasulu ati ligi inakumanizana ndi ziphinjo maka kumbali ya zachuma olipira oyimbira, kotero nkofunika kuti amene akuthandiza ligi aganizirepo kuonjezera ndalama zimene pakadali pano zili pa 25 million kwacha. Naona ligi yathu inachita improve sponsorship kufika pa 25 million. Chikhulupiriro chathu nchoti sponsorship ikhalepobe komanso ikhale yochuluka. Mukuziwa ligi ya ndalama zochepa mpikisano sukhala wambiri. Malingaliro athu ndoti tikhale ndi ligi mwina ya ndalama zosachepera 40-50 million. Chifukwa tikuziwa kuti ndalama zikachuluka chonchicha ndiye kuti mpikisano ukhala sopambana kwambiri. Bishop Abraham Simama ndi kampani yake Simama and Sons Simso anapereka 5 million kwacha, pamene gulu la makampani ena opyola 10 lochedwa Mzuzu 12 linapereka 20 million kwacha. Papempho loti aonjezere ndalamazi alena dinjiko oyimirira kampanizi anati chiganizo chidziwika, akuluakulu a kampanizi akakambirana. Ife ngati ma sponsors ndifosanga kwambiri kuti tournament imene inaenda kuno kwambiri, panalibe ziwawa, panalibe zopinga zonse. Ife cholinga chathu ndikuti anyamatatu amene akusera mpira adziwike, kena atengedwe ndi matimu akuluakulu kuti chikhumbokhumbo chathu kuti tipitirize kuwapanga sponsor. Timu ya Songwe Border United yalandira 12 million kwacha. Benjamin Mapunda wa timu ya Chilumba Barracks walandira mphoto ya katswiri omwetsa zigoli zambiri kamba kuti anagoletsa zigoli zokwana 18. Sampanda mtolankhani wathu wa zamasewero apanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhanizi masanano koma tisanasiyane nayinso mitu yake.
President Chakwera lero kusalima watsindika zakufunika kukhalirana mwamtendere. Wanena izi kumapemphero okondwerera Eid al-Fitr kutha kwa mwezi wosala Asilamu. University of Malawi yati chipembedzo chili ndi chikoka kwambiri mdziko lino la Malawi mwakuti ndi chida champhamvu pa nkhani ya chitukuko chokhazikika. Chipani cha DPP chati chikudabwa kuti phungu wake wakumpoto kwa Chikwawa walengeza kuti walowa MCP chifukwa mu 2023 adavomera kusankhidwa nduna ya bomali. Uzamasewero othandiza ligi ya mpira ya mchigawo chakumpoto ali chete pa nkhani yokhudza thandizo la panopa. Dzina langa ndi Leya Malikano Masana Bwino. Aupatsirane za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo. Masana abwino kwa inu nonse muli ndine Tunge Muhoni. Kuli mitambo komanso tiyembekezere mvula yamphamvu ndi yamabingu m'madera ena a mchigawo chakumpoto komanso mphepete mwa nyanja ndinso ena ochepa chigawo chapakati. Mphepo ikumba kuchokera mbali zosiyanasiyana koma yamkuntho m'madera amene muli mvula yamabingu, ndipo lachiwiri tiyembekezere mitambo komanso mvula yamabingu patali. Masanano kwa Nkabu kwa tenthani degree 33 pamene ku Blantyre ndi ku Mzuzu kwa tenthani degree 26, kumangochi kwa tenthani degree 30 pomwe ku Lilongwe kwa tenthani degree 28. Ndipo tsopano tione nthawi imene dzuwa liyembekezeka kulowa lero pa 31 March 2025. Ku Mzuzu 13 minutes to 6, ku Lilongwe 11 minutes to 6 ndi ku Blantyre 17 minutes to 6. Zanyengo kuchokera ku nthambi yona zanyengo ndi zomwezi mwana ndine Tunge Muhoni. Masana abwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo.